Estamos, bueno, Juli, y ahora sorteamos el playoff. Ay, espera, perdón, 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 perdón. ¿Qué quieres? ¿Sacar? ¿Te quedas acá y ahora o este? ¿Se quedan ahí? Buen partido, chicas. Buen partido. Tranquila, tranquila. Llega de vuelta. Listo, quédate ahí, quédate ahí. Ahí nomás. Vete, va. Tranqui. ¡Upa! Arriba, ciérrense. La distancia, pide la distancia. Distancia. Distancia, la distancia. ¿Este es el borde del área? Vení. Sacala, sacala. Se lo corre, tiene que estar en la línea del área. Ahí, dale, amiga, frenale, dale. Confiamos, dale. ¡Están adentro! ¡Están adentro! Sí, se puede, Meli. Se puede, se puede. Pregunto nomás. Ah, chicas. Ahí, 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 Meli. Dale, Steffi. Chicos, se va. Cambio. Steffi. Al borde, al borde. Acá. Firme ahí, firme. No se amontonen, chicas, háblense. También. Adelante la pelota, adelante la pelota, Lu. Lu, adelante la pelota. Distancia. Eso. Ojo acá. ¡Métese una! Sí, sí, vosotros. Frente a vos. Al área, no, al área, no. No, chicas, muéstrense, no las tengo a ninguna. Seguí, seguí, seguí. Volvé atrás, volvé atrás, volvé atrás. Aquí atrás. Bien, bien. Bien, Rosario, bien, bien. Bien pedido, ¿eh? Bien, Lu, ¿eh? Ahí nomás, ahí nomás, ahí nomás. Suban, chicas, vamos. Es tuya esa, ¿eh? Se te fue también. Dale, chicas, yo estoy atrás. Blanca, adelante, adelante. No, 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 no. Otra, otra. Bien, bien, bien. Excelente. Acomódense. Se les va, se les va. Subí, subí. Chicas, suban. Está bien, va. Presiona. Bien, chicas, lo que hablamos. Ahí nomás, Lu, ahí nomás. Chicas, subí cerca del arco. Mano, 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 sí, mano. Chicas, los pelotazos no pasan al suelo. No estoy con ella. Una con una. Dale, hacelo, hacelo. Métanse, chicas, suban, suban, suban. Gol, gol, gol. Presión, presión, presión. Bien, puja. Bárbara. Bueno eso. Movimiento. Para el otro lado. Y quedó girando la pelota. Meli a la derecha, Meli a la derecha, Julieta. Vení acá. Chicas. Tranqui. Ah, buenísimo. Pase por la línea. Sol, Sol. Ahora sí, anticipa. Arriba, arriba. Ven, ven, ven ahí. Ven ahí, ahí al lado. Ahora sí. ¡A pelotazo! ¡Arriba, arriba, arriba! Sí. ¡Pasa por la línea! ¡Paso, paso, paso! No, no era nuestra. ¡Arriba, Pepi! Quédate acá, quédate más arriba. Gracias, gracias, gracias. Pegaba y te mataba. Sí. Sí, sí. Arriba, Lu. Volvé, volvé, volvé. ¿Está bien? ¿Está bien? Le pegué la panza fuerte. ¿Quieres agua? ¿Agua? Está bien. Vamos, juega, ¿eh? Juega, juega, juega.